carton. Ah, attends. Regardez comment on prépare pour une petite carte. J'écris ces vers sur un bout de carton. De mon coin de trottoir, je précise que ce carton me sert aussi de matelas, j'écris ces vers. Parce que je sais pas trop quoi faire d'autre à part raconter mon histoire. À la lumière d'un lampadaire, ici le temps est long. Et je compte les secondes depuis ma petite enfance. J'ai toujours fait partie des seconds. Je suis pas du genre compétiteur, c'est un tort, je sais, mais j'ai pas la force, j'ai pas la ferveur. Et la vie prend pour moi les décisions qui me concernent. J'ai jamais eu la patience d'écouter vos conseils. Je suis sur le banc de touche et la partie se déroule. Tout s'en donne à cœur joie, mais moi j'attends mon tour. J'en ai l'habitude, ma vie est pleine de brouillard. Et j'affronte ma solitude sous une pluie de regards. Comme ce monde est étrange, les gens paraissent sérieux. Ils sont nourris et logés et les anges sont dans la rue. J'en croise par centaines qui ont manqué leur destin, qui avancent vers nulle part sans se soucier de rien, qui ont leur vie dans un bagage, leur bouteille à la main, qui n'ont plus d'âge ni de prénom, qui n'ont que du chagrin. Et je fais partie d'eux, de ceux que la vie brutalise, de ceux qui portent le stigmate et que le présent discrimine, de tous ceux dont l'avenir ne tient parfois qu'à un fil. Et cette année je dois dire, l'hiver s'annonce difficile. J'écris ces vers parce que j'ai froid, parce que j'ai faim, parce que la vie coûte cher et que moi j'ai plus rien. J'ai froid, j'ai faim, la vie coûte cher et j'ai plus rien. J'écris ces vers parce que j'ai froid, parce que j'ai faim. J'ai froid, j'ai faim, j'ai plus rien. J'écris des vers de détresse et je ne réclame aucun costume. Je demande quoi? Tout juste quelques couvertures et dans la monnaie qu'on me laisse. Je n'ai toujours pas trouvé de refuge quand on n'a pas d'adresse. Un regard vaut mille pièces. J'ai des histoires insolites qui m'ont enseigné la ruse. J'ai des solutions faciles, mais des problèmes insolubles. J'ai des bagages d'injustice, de quiproquos, de remords. Et je sais même plus qui accuser quand je dis que je vis dehors. Je bois le rêve en bouteille, alors le monde est mon bourreau. Et jusque dans mes pires cauchemars, les lampadaires s'éteignent. Je suis seul face au reste du monde qui semble m'éviter. Moi je reste sur un pont, je regarde l'eau couler. Et je sais même plus si j'espère un jour pouvoir le rejoindre. L'animal sauvage n'accepte pas la contrainte. Je suis déjà la risée d'un système qui me tourne le dos. La honte de leur pays, la tache sur leur drapeau. Alors je cherche de la chaleur entre le foyer et l'hosto. Je viens quémander malgré moi un peu de cœur dans vos restos. Je dors sur des bouches de métro, espère que vienne ma chance en attendant. Moi je compte les passants sous la fenêtre des habitants de cette forêt de ciment. La vie défile lentement et moi je meurs en silence jusqu'à l'arrivée de celui qui viendra dire au suivant. Je m'en fous moi, si je souffre c'est que je suis vivant. J'écris ces vers parce que j'ai froid, j'ai froid, j'ai faim, j'ai faim. J'écris ces vers mais j'ai plus rien, j'ai froid, j'ai froid, j'ai faim, j'ai faim. La vie coûte cher et j'ai plus rien, j'ai froid, j'ai froid, j'ai faim, j'ai faim. La vie coûte cher et j'ai plus rien, j'ai froid, j'ai froid, j'ai faim, j'ai faim. J'ai plus rien. Bonjour le réservoir.